Biswanath alongri Balichang outpost keparlo Kherbari along banghini raki ahormu mate drugs kejor atum kachingnang. Drugs Destruction Day katalon. Pandeng hian arloso aphan lamhoi kepi aputhak pherangke amei kangni. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirli Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Biswanath alongri Balichang outpost keparlo Kherbari along banghini raki ahormu mate drugs kejor atum kachingnang. Patumi Jakong achiklo niphai 16 Bhomkuru arni Biswanath alongri Assam lapen Arunachal ahoi Balichang outpost keparlo Kherbari along banghini raki ahormu mate drugs kejor atum Balichang raikom asaikhi arideng kachingnang. Birta kiripdun long ateng ke WagonR akar mate hem konglong registration aphai AR01C7375 pensi raki ahormu kepon. Lasonsi Tenga Basti malom drugs keponbom banghini abangphu Bijoni Kanghu ponji kabor-i ahut VDP atum thekdun longsi arphlungdunlo lapen non aphi thu Kherbari alom nep ingnangdun cheklo. Non aphi thu Balichang raikom asaikhi atum cheparidengponlo lapen hem konglong arlo kopisi doma pura kiri kakhuruk ahut container nerkep an araki ahormu mate drugs longponloklo. Raikom asaikhi arideng kachingnang chek banghini B Kanghu lapen drugs kepon abangphu atum amen Borgaon asor Sahil Ali lapen Sokat Ali pusi pangthekpon. তহঁতৰ ঘৰ কি নাম আছিল তোৰ? মোৰ নাম চাহিল। হা? চাহিল। চাহিল। চাহিল কি লিখ? আলী। চাহিল আলী। ঘৰ কোন জেগা? ঘৰ বৰগাং। ঘৰ বৰগাং। বৰগাং কোন জেগা? বৰগাং মেইন চেণ্টাৰতে। হা? মেইন চেণ্টাৰতে। বৰগাং মেইন চেণ্টাৰতে। দেউতাৰ নাম কি? মমতাজ। হা? মমতাজ। মমতাজ। মমতাজ কি? আলী। আলী। এই, তই এইফালে চা। তোৰ নাম কি আছিল? মোৰ নাম শৌকত আলী। হা? শৌকত আলী। শৌকত আলী। ঘৰ কোন জেগা? বৰগাং। হা? বৰগাং। বৰগাং। দেউতাৰ নাম কি? আকবৰ আলী। হা? আকবৰ আলী। আকবৰ আলী। গাড়ীটো কোনে চলাই আছিলি? গাড়ীটো কোনে চলাই আছিলে? গাড়ী ইও চলাইছে, ময়ো চলাইছোঁ। এতিয়া যে মানুহখিনিক যে মাৰা নাই যে, তহঁতে যে গাড়ী যে চলাইছিলি, ৰখিব দিছিলে, তহঁতে ৰখা নাই, স্পীডত গৈছিলি, অলপতে মানুহবিলাকক মৰা নাই, ড্ৰাইভ কোনে কৰি আছিলে দুইটাৰ ভিতৰত? সেইটো সময়ত মই কৰি আছিলোঁ। তো ৰখিব লাগে তহঁতে। ৰখিব লাগে মানে পাথৰ মাৰিছিলে ডাঙৰ ডাঙৰ। এই পাথৰ মৰা নাই বাৰু, তহঁতে এইটো এক্টিং কৰিছ। এক্সিডেণ্টৰ গাড়ী নেকি এইটো? গাড়ীটো ক'ৰ এইটো? মোক বান্ধি দিছে। আপোনাৰ কোনটো? কিমান আহিছে? 13 আহিছে। 13। 13 গ্ৰাম। 13 গ্ৰাম। আকৌ এবাৰ দি চাওঁ। এই 13 আহিছে। 13 গ্ৰাম। আকৌ এবাৰ দিছোঁ। নহ'লে আপোনালোকৰ পাইছোঁ বুলি ভাবিব নেকি? লাষ্টত গৈ পেলাই জগন্নাথ জেলত। নোৱাৰিব। নহ'ব নেকি? News Desk Report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Drugs Destruction Day katalon. Jakong 17 arni along police atum chepatirpi ponsi Diphu Manja tovar Shiv Mandir adung ITA factory aban along Drugs Destruction Day katalon pon. Bangso ajai mek along Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia lapen alangli team atum chepatirpi ponsi mei chari pon. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Dhansiri MAC Tilottama Hasnu lapen ke-ongdung IMs, MACs atum chetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ajok drugs mekai pon. Pini me kaipon araki ahormu Hithi along ador kadokave 95 crores 7 lakh abat amui do pusi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen pachinipon. Me kekaipon along lake heroin 38.265 kgs, morphine 8.43 kgs, cough syrup 6,896 bottles, brown sugar 1.5 kg, opium 10.124 kgs, tramadol powder 563 grams, ganja 12.135 kgs, tablets 1,08,221 nos pusi thanpon. NCBৰ জৰিয়তে আয়োজন কৰা আজি drug disposal অনুষ্ঠান আমি ইয়াত সম্পন্ন কৰোঁ 17 তাৰিখে। আৰু এই ড্ৰাগ ডিছপ'জেল অনুষ্ঠানত আমি প্ৰায় 95 কোটি টকা মূল্যৰ আমি বিভিন্ন ধৰণৰ নিচাযুক্ত দ্ৰব্য আমি ইয়াত দহন কৰিছোঁ। এই অনুষ্ঠানত আমাৰ ভাগ ল'বলৈ মাননীয় CEM মহোদয়কে আদি কৰি বিভিন্ন সদস্যসকল আৰু MACসকল ইয়াত উপস্থিত আছিল। আমাৰ মাজত judicial officer, secretary, Karbi Anglong জিলাৰ JLAC secretary আমাৰ উপস্থিত আছে আৰু বিভিন্ন আমাৰ ইয়াত এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অফিচাৰসকল ইয়াত উপস্থিত আছে। আমি প্ৰায় হেৰইন প্ৰায় 38 কিলো, তাৰপিছত brown sugar 1 kilo, গাঞ্জা প্ৰায় 1200 kilo, morphine 8 kilo, opium 10 kilo, tablet প্ৰায় 1,08,000, কফ চিৰাপে আদি কৰি বিভিন্ন ধৰণৰ নিচাযুক্ত দ্ৰব্য আমি ইয়াত আজি দহন কৰোঁ। Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Pandeng hianut arloso aphan lamhoi kipi aputhak pherangke amei kangni. Pini niphai 17 arni Diphu Press Club asai hem along Pandeng hi abang nephan blackmail nangkeklem pu pen thana along lamhoi pidamdet aputhak si Rita Singnarpi lapen Basapi Timungpi atum pherangke amei along lamklar kachipipon. Lasonsi kedamtang irui irui ni aphrang Pandeng hi abang Basapi Timungpi aneng pen vangsi Basapi ahem damsi kam langno choklemponlo. Aphi kachetherak kachephere pen ajok Pandeng hi abang phone call si korpi chingki sinang pu pen ne kedo room along le chingki chethan damlonang pu amat penang an alam chingki chethandet aphi Pandeng hi abang Rita Singnarpi aphan kacholangremji aphan kabor-ilo. Lapen badu aphan ta thanri jongsi thandet pulotangte nangpathilotji lapen neke CM asaidu pusi therhappon pusi Basapi Timungpi ningjepon. Lasi Basapi Timungpi lapen achor Sarthe Hanse pen kaningjepon ke netumsi lamhoi ke kipi nangji he, netum thang adai avepin pen lamhoi kipi abang prapjin pen che-withdraw ponpe pulotangte nelitum ta kaprek asai dengpon nangkok pusi Basapi Timungpi achor Sarthe Hanse pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lasi angton pen kachini pame longji aphan kephovek Rita Singnarpi lapen asari sangho atum kaningje alamthe le angton pen arjupon sinang. Neli kechohang ateng pen nanglitum chetongdun thekpo choro parlo. Neli pini alam ke neli lamklar chipi ke lahenlo. Alangli Pandeng Inghi, alangli neliphan, alanglitum vanglo neli hem. Neli hem vanglo, alangli neli neng pensi alangtum vanglo. Anke neliphan abang ke alangtum bang pingnangso pusi nangkachekrong. Ke ma neli tita hok bon, pingnangso bon pu amatsi neli ta chakdetlo, boha chakdetlo. Mat anke alangtum vang pensi kam hengno neli hem nangchoklemdetlo. Anke non aphi ke neliphan neli arjulo. Nanglitum ahoklo pingnangso binonglo ma pu. Kali, neli ke pingnangso binong kali. Neli ke nangli-ik kali pulo neliphan nangpulo. Amatsi ne bang ta chebongdutlo, neli hem pen ma chebongdutlo latum aphan. Bongdutlo, alangtum katruplo. Non katrup pen aphi anke nephan ako phone nangche-call thulo. Korpi nang nasi dolo pu nephan phone nangche-call-lo. Amat neli ta hemsi do ma lonte nang pu. Nangtepo ho, mo nangtum hem kevang abang pu. Amatsi pilo pu. Nangtum therak re ma ne hem lason akam hengno nangchoklem. Dak ke kam hengno choklem athai kali ne hem ke pu ne pulo anke alangtum nangchetong tha korpi, ne diya nangchohang la vang tha pu. Amatsi ne ta arloso pikpik ne ta therak do. Amatsi ne ta ne jirpi atum aphan chehanglo, bang ethom netum damlo. Damsi Birla along netum chetonglo. Alang ta ana kehelo pen sitame alang vanglo. Ne laphan kachini ave, thangta ave, ne laphan thang chinine. Lahai ning si nangpachini. Amat vanglo, Birla along chetonglo. Anke dak kachebongdutlo netum. Nang ne hem lason nangklem kledet ning apotlo. Nang kam hengno netum hem choklem kledet ning pulo. Korpi dak ningje re ri. Mo inut bang nangthek nonglok pote nanglep chekji. pu. Amat alang nangpulo ho ne room do, ne room le dam ma pu. Amatsi netum ta dun nai nangdunde, nang nakaidin ke nang, me-o-e monit ve vangve nangdunde pu. Amat alang nanghangpon are nanghangpon arelo netum jirpipi bang athom dunlo. Dunlo anke haladak ta pu chetorko bom chetorko bomlo. Amat nephan si nangchelang un-eji pulo aning amatha. Ne chebongdun amat nephan bang haihedetlo. Pu ne jirpi aphansi alang bang repdetlo. Bungpon thorthor ma repdetlo. Repdetlo anke netum aphan ta nangsiphitlo, netum ta rapdun nangsiphitlo. Amatsi netum ta esorlo pi pen ako ejakong avedetlo. Ako repdet pen aphi ta netum aphan pilo nang-etherthu. Ne CM asai do, nangtum pilo nangchovi thekpo pusi netum aphan nangpu. Amat ahoklo netum ke nangchovi thekthe sir, netum ke kedukdet asopot nangchovi thekthe pulo. Amat alang bang pulo nangtum jongsi case pidet pulote nangtum aphan ke nangpathilotji pulo nangkepu. Nangpathilotji pulo netum ta nepran alam do chephere duklo. Amatsi dojoilo. Laso aphrang pen netum dok aphan chethanthe si pu dolo. Pini arni ke alang case piri pulo, amethang kachephere amatsi alang case si pidamde. Pi apotsi alang pini arni alang lason netum aphan, netum hai nong nang, nong no nangkevanpi lason nangvanpi ronglo. Alangsi netum si case kepining aron do, kopilo alang non case pirong ke ante. Lalo alam abang ke. Ke Budhbar arni si alangtum vang arve kejangso kali, atarik abang pute nening avedetlo. Amatsi alang non apor ke nephan ne hem nangchinidetlo pura bang are kechokchelo. Lapen police atum pen nangpari ret ajo pherlo nangpajeng toi ke alang lason nangklemkledet ning apotlo. Alang sitame netum aphan ko-an one nangkether, ne CM asai do, CM sir aphan ta alang nong no kejoponlo, CM sir aphan ta, CM asai do kachekrong pen ajoine si netum aphan nangpathilotji puke lason alang nangtherthedet ning apotlo. Koha kechak ke hala neli neng ke netum puriar lo. Puriar amatsi neng nang-ik pen netum vang-ikpo amatsi chak boha chak nangkoklo. Chakdetlo amatsi pinanso bon pu ne ta ik phai theklongle pinlang amatsi chak boha chakdetlo. Konat ne adim ke? Adim abang ke dak Birla. Birla. Nangli neng amen abang koson? Neli neng amen abang ke ne ta ening avedetlo. Ning bang han ke. Kolo la Pandeng hi ma. Oi. Pandeng hi ke Kheroni aso. Pilo alangli asai klemte? Neli thang chinine netum aphan nangkethan ke CM asai do, CM alongsi kam choklemdunbom pusi nangkepu. Nangtum longlo pusi nangkepu. Nangli kong ko pen nanglitum lapuson laso Pandey pen nanglitum kachechinine lapuson? Chechinine, laso arni chechinine, la neng henlo nangpachini chenglo, dak henlo nangpachetheklong chenglo, rong isi kali, lake dak Matipung aso. Bang ke lamhoi kepidam ke non ke netum aphansi ulta alang bang ke nephan bang ke alangtum abang ke nangka-demand pusi netum aphan nong no kevang. Lasi netum ke demand ta longle, thang ta longle, alang bang ke netum aphan ke poisa si nangka-demand pusi netum aphan nong no nangkepi. Ta netum ke poisa ta chohanghe, CM asai do pu kaphere amatsi thang ta chohanghe ajat je. Netum aphan nangtum poisa nangke-demand, nangtum si planning akuri pu. Netum thang ta planning kurire, amethang si room ta nangkechepon. Kosonsi netum planning akuripo. Netum so-arlo ajakong ethang ta ave, bang ethom ave. Planning ta kuri mo ave. মানে মোৰ মানে এনেই সামান্য মানুহ নহয়, মোৰ মান সন্মান আছে, কোনোবা কৈ পেলাই মানে মানে আহিলে। পাণ্ডে ইংগিত কোন হয়? পাণ্ডে ইংগিতটো মোৰতো মানে ভালকে নাজানো, সি মানে CM নামহে লৈছোঁ। CM নাম লৈছোঁ। CM মানে শালকুটি হয় বুলি কৈছোঁ। আচ্ছা, তেখেতে শালকুটি হয়। শালকুটি হয়। এতিয়া শালকুটি মানে হয়নে নহয় এইটোতো মানে ভালকে আমি নাজানো। আৰু সি মোৰ মাতি মানে কোৱা কথা আৰু। এতিয়া পুলিচে অহা বিষয়টো কৈছে কিহৰ কাৰণে? কিহৰ কাৰণে সি মানে কেছ দি দিলে সেইটো কথা। সেই কথাটো লৈ। সেই কথা লৈ পেলাই মানে কেছটো দি দিলে। বিনা কাৰণত আপোনালোকক হাৰাচমেণ্ট কৰিছে। হাৰাচমেণ্ট কৰিছে। এতিয়া সেইবিলাক মানে সেইবিলাক কথা লৈ মানে কিবা কিবি, মোৰ বেয়া কাম কৰিছোঁ, সেইকাৰণে মোৰ কিবা হেৰি, এই পাছততো ফাঁচি যাব। এনেকুৱা ভাবি পেলাই মানে সি মানে নিজে মানে এটা কেছ দি পেলাই মানে মোৰ মাইকী নামো মানে থৈ দিলে ইয়াত। মোৰ মাইকীজন কাৰণেহে বিচাৰি আছে। এতিয়াও বিচাৰি আছে নেকি? বিচাৰি আছে। ৰাতিও আহিছে, তিনিদিন ৰাতিও আছে। এই তিনিদিন ৰাতি কণ্টিনিউ থাকে। মানে আপোনাৰ পলাই থাকিব লগা পলাই থাকিবলগীয়া হৈছে। আপোনালোকে কেছ দিয়া নাই? মোকতো কেছ দিয়া নাই। সেইকাৰণে সেইটো কেছটো মানে, সি যদি মানে, সেইটো যদি নকৰে, আমিও মানে কিবা ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব। ব্যৱস্থা যদি নকৰে, মোৰ ঘৰটো মানে এনেই ধ্বংস হৈ যাব। য'তে ত'তে যাই থাকিব। আমাৰ ঘৰ নাজানো। পাণ্ডে আহিলে আপুনি কিবা আহ্বান জনাব? পাণ্ডে আহি আহ্বান জনাটো মানে কিবা হেৰি, 24 ঘণ্টাৰ পিছত, 24 ঘণ্টাৰ পিছত নহয়, 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰতে সেইটো ক্ৰিয়াটো কৰিব লাগিব। 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত ক্ৰিয়া কৰি পেলাই, উইথড্ৰ কৰি পেলাই, যদি উইথড্ৰ যদি নকৰে, সেইটো কেছত উইথড্ৰ যদি নকৰে, আমিও ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব। 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত আমি ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব। তেখেত যে তেখেতৰ শালকুঁৱৰী বুলি চিনাকি দিছে, সেইটো আপুনি কিমান দূৰ সত্য? আপুনি গম পায় নেকি? সেইটো গম পোৱা নাই, চিনিও পোৱা নাই, আমি দেখাও নাই। তে কেনেকে চি এমৰ নামটো ওলালে? চি এমৰ শালকুঁৱৰী বুলি কেনেকে ক'লে? মানে মোৰ মাইকীজন কাৰণে কিবা হেৰি কৰি চিনাকি আছে। চিনাকি কৰিছে আৰু সিহঁতে চিনাকি কৰিছে। সিহঁতে চিনাকি দিছে। চিনাকি কৰিছে। ঠিক আছে। আচ্ছা, আপোনাৰ নাম আৰু এড্ৰেছ কৈ দিব নেকি? মোৰ নামটো অমিতাভ হানছে, এলাইছ সাথী হানছে, APL, x APLT, ৰাম ৰংপি group, vice chairman. আচ্ছা, আপোনালোকে ক'ত থাকে? ভাইচ চেয়াৰমেন নহয়, এই এডভাইজাৰ। আপোনাৰ ক'ত থাকে এতিয়া? বেৰলা। বেৰলা। অ। গাঁৱৰ নামটো? গাঁৱৰ নামটো জয়সিং গাঁও। কিন্তু মানে, আধাৰ কাৰ্ড লগতো মানে এড্ৰেছটো জয়সিং গাঁও নহয়, টুমচু ৰংপিং গাঁও। Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.